Wela kar bê xêra wê şerê dê jî baş e. Sahil Benî Leş'e şera dewama şera doyê ye. Ez benî em şera zehf fêhm nakin. Bila bila Seyda bîj bila Seyda Seyda Melewesî şairê Mehrem Girmen e. Wela min ra yardimcî bin ez bêjim. Duh dora min bû wext nebû ji xwe ez ew bikim. Sahil Benî Leş'er încîtehum Benî Leş'era pirsek satî bawan Ma kane enba'u Ebil Wasil Xeberê Ebil Wasil çi bûn hera ji bipirsin ji wan bipirsin. La ewsa'allahu lehu qebrehu Xaliq qebra Ebil Wasil qe jêr firen neke. Bel tabbaqallahu alel qati'i Xaliq qebra wî bigîne hevdu ser ewê ku qet'a rehmê kiriye. Qati'ê rehme nebiyyin cedduhu cedduhu Rehma wî eqribatiya wî pêxemberî ku kalê pêxember û kalê wî yek bûne. Ve yed'û îlâ nûrîn lehu sati'un û ew pêxember gadî nûrekî dike ew nûr sati'e yanî ku şemal dide, ronî dide, parlaq e. Esbele bil hicrî lî tekzîbihî Esbele yanî daye bil hicrî bi hicrê lî tekzîbihî Ji bo ku tekzîba Pêxember aleyhî selatû weselam kiriye esbele dûne Qureyşî de îca perde kiriye nehzetel qad'î firseta el qad'î ew evê firseta ku meriv dikişîne xwe meriv dixwaze ku firsetekî wisa bikeve destê meriv hatiye ba Pêxember sallallahu aleyhî weselem Goya yanî ku pêxember jî xezûrê wî ye, îca Rabbîya vî tiştê şenî ê nebaşê xerab kiriye a vê firseta anêka perde kiriye. We îstewcebe da'wete mînû û bîye mistewcibê wê da'weta ji pêxember bîma beyyene lînnazirî we sam'î bi wî makî ku beyana açiq e ji bo ê ku dîtiye û ê ku se'h kiriye. Ku ew çi ye? En selletallahu bî kelbehu, Xweda musellet kiriye bi Ebilwahşe kûçkê xwe yanî şêr, yemşî huweynen, evî şêrî jî dimeşiya hêdî hêdî, meşyetel xad'î wekî meşya evê ku me dixapîne yanî ku ez natime we bixwim, ez ji xwe hêdîka digerim ya ji îşê xwe digerim. Heta etahu wesete eshabî heta ku hate ba Ebû Wasil di orta hevalî de ve qed aletum sînetul haci'î û li ser wan bilind bûbû ev xewa başlangîça xewê ku meriv xewa meriv tê meriv ji ew dikeve dibetil e û wisa serê meriv ew dibe meriv di xewê re dişe a ev yanêka wan li ser wan zêde bûbû. Welteqeme re'se yafûxî Welteqeme re'se bi yafûxî Serî kir devê xwe, serê Ebûlwasi bi yafûxî tevî hetanî ku esiyê serî ji jor da hetanî gihîşta qirikê tev kir devê xwe we we nehre mînhu û û ewkê jî kire singê singê jî kire devê xwe û fe fexretel caiî fexretel caiî wekî fexret texmîna min ewke yanî wekî newala birçî ya birçî ya yanî wisa ecele kir wisa xwar tiştî wisa dibêje. Heta etaw wesete eshabî El-fuğretu femul wadî gotiye seyda. We nehre mînu Fuğr el fexret fexretel caye. Fuğret femul wadî. Femul ê tamam yanî Fexretel cayî. Newal ê xwe ve newala birçî ya yanî birçî ye û takiyê ya. Ew wextî dibe zar Ferhad e. İstelemûhu ve huve yed'u istelemûhu wî teslîm kirin şêra ve huve ew jî yed'u lehu gazî dikir ji xwe re. Sebebil edna ve bil cami'i Bi sebebê nêzik yanî eqrebayê xwe yê nêzik û toplu olarak eqrebayê xwe yê dûr her kesê gazî her kesê dikir digot kî min xelas kir. Welleysu ya'luhu bi enyabihi û şêr jî siwar bûbû bi ewkê xwe bi diranê xwe min min efiran wesete demin naqi'in wî diefirand di orta xwînekî ku cê diherikî. Geviziya yanî wekî sêde. Diherikî. La yerfe'ur Rehmanu mesru'ekum Xweda ew miriyê we ew evê we ku li erdê ye şêr wî avêtiye erdê Xwedê Teala wî bilind neke. Wela yuwehhinu quwwete sari'i ew şêrê ku wî ku avêtiye erdê wî dixwe jî Xwedê Teala ji quweta wî şêrî jî kêm neke. Ve kane fîhî lekum îbretun, Di vî mêrikî de ji we re îbretekî mezin heye, di ev îbret lî seyyidil metbû'î we tabi'î, ev îbret e hem ji bo Hezretî Pêxember aleyhîsselatu wesselam û ê ku tabi'ê Pêxember bûne, çimkî Pêxember aleyhîsselatu wesselam wê nefira kiriye. Men yerci'il ame îlâ rehlîhî, Îsal kî vegere bi bal barê xwe ve jî, fema ekîl fema ekîlu seb'î bir-raci'î, ew evê ku şêr wî perçe perçe kiriye wî keyl kiriye ew hey venagere. Men ade felleysu lehu aidun, ê ku rabe dîsa tiştekî ewa li qarşî pêxember terbiyesiyê bike, Xweda dîsa şêr li wî vegerîne. E'zim bihî min xeyrî şaye'în, yanî çiqa mezin e evî wela yanî ka ji xeyrê Xeber, xeber. Min xeberîn şaye'în ji xeberekî ku şayî' meşhûr e belî bûye. Berê şira kerem kir. Seyda ev beytê Hesan radiyallahu teala anhu eynî weke nesrê manê wê jî xweş in, sehl in. Weke va şairê dîn ne zor e. Belê. Em dest pê bikin. Belê Seyda. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Suretê ve Necmî ji tefsîra ayata didwa em dest pê dikin heta Xweda muyeser bike. Xwedayê Teala dibêje ma dalle sahibukum Sahibê we yanî Muhemmed e. Ew damîr wel xîtabu lî Qureyş in. Sahibê we Qureyşî ya. We huwe cewabul qesemî. We necmî îza hewa, Xweda li wê bi necmê sond xwariye, cewaba wê ma dalla sahibukum. We dalalu, dalal neqîdul huda. Yanî hevalê hewe ji rê neketiye, winda nebiye, li ser hîdayetê ye, li ser riya rast e. Wel ğeyyu neqîdu ruşdî. Ma delle sahîbukum we ma ğewa, yanî nezan jî kê nebiye, belkî raşid e, li ser ruşdê ye. Ey huwe muhtedin raşîdun. Xweyê hîdayetê ye, di riya rast de ye û raşid e li ser eqlê xwe û hişê xwe ye. Weleyse kema tez'umûne, ne weke çawa hûn dibêjin, min nisbetîkum iyyahu ila dalalî wel ğeyyî, ku hûn nisbeta wî din bal dalalet û ğeyyê ve, ne wek gotine hewe ye. Wema etakum bîhî minel Qur'anî, ku got, wema yentiqu anil hewa, Mana wê ye, ew Qur'ana ku ji hewe re anî, leyse bimentiqin, ne gotinkî ku yesduru an hewahu we re'yihî, ne sozkî ku ji hewayê wî û ji re'ya wî û ji îctihada wî gotina wî bê, we innema huwe wehyun min indillahî, în huwe illa wehyun yuha, yanî encex wehy e ji terefê Xuda ve jê re hatiye wehîkirin. Ve yehtecu bi hazihil ayetî men la yerel îctihade lil enbiyayî. Ku heqê îctihadê ji pêxembera re qebûl nakin ku îctihad ji wan re tune, bi vê ayetê delîl tînin ku dibêjin în huwe illa wehyun yuha ve ma yentiqu anil hewa yanî nikarî îctihada xwe bike gotina xwe bêjê, gotin sadece. Tev wehy ne ji terefê Xuda ve ne. Ema îhtiraz li vê tê kirin ku îctîhad ji wan re jî heye, ji ber wî qasî cewab didê, Ve yucabu bi enne Allahe Teala, bi vê tê cewabdan, Xudayê Teala îza sewweghe lehumul îctîhade, wextê îctîhadê ji wan re caiz bike, wextê ku ji wan re qebûl bike, yanî hewaleyê we bike, kânel îctîhadu ve ma yestenidu îleyhî kulluhu wehyen. Îctîhad û tişta ku. Kulluhu wehyen Kânel îctîhad te belê tamam. Kulluhu wehyen e. Belê. Kânel îctîhadu ve ma yestenidu îleyhî kulluhu wehyen. Îctîhad û ew tişta ku îctîhada wê îsnad dike balê ve qaynaxa îctîhadê tev wehy e la nutqen anil hewa. Belê. Ne xeberdankî ku ji hewayê nefsa xwe, xwestina nefsa xwe gotibê. Elî me li xwar de li vê jî îhtiraz dike, wextê ku Xuda jê re vê qebûl bike, Xuda vê firsetê bidike, demek ew jî wehy ye, ji wê re jî ke nayê gotin îctihad wî şeklî îhtirazek li vê gotinê jî li vê cewabê jî tê kirin. Yanî me wehy minhesirê bi Quranê tenê nîne, yanî sadece kirinê wî, fi'lê wî, gotinê wî, Qebûlkirinê wî tev wehî ne. Belê. Şedîdul Quwa, Ellemehu Şedîdul Quwa. Belê. Te'lîma wî kiriye ew ê ku Şedîdul Quwa yanî melekûn sifetê wî mewsûfê ku melek e, melekûn şedîdun quwahu. Yanî demek îdafa sifetul muşebbehî ba failê wê ve ew ê ku Quwetin wî şidetlî ne, mezin in, zêde quwet e. Wel îdafetu xeyru heqîqîyetin, îdafekî xeyrî heqîqî ye, îdafekî lafzî ye, ne manewî ye, lienneha îdafetu sifetil muşebbeheti îla failîha, yanî fayda terîfê nedaye. We huwe ew melek ye Cibrîlu eleyhîsselam. Quweta wî çi ye? We min quwetîhî ennehu iqtala'a. Qura qewmî Lût in, meskenê qewmê Lût ji binî ve rakiriye, rakiriye jî min mînel mail eswedî ji wê ava yanî demek herhalde ada behrê ye, li dûra ada behrê ye. Nasê de ava reş li wê derê heye. Çemê reş jê re dibêjin wê derê. Jê re dibêjin çemê reş. Yanî esende ew Tirkî de welê tarî tişta de derbas dibe navê wê bi Lût xwe jî tê navkirin. Dibêjin Lût Gölü. Yanî Gola Lût. Belê weh. Gol Lûtî nizanim ez zan bi çemê reş de hindî çawa be nizanim yanî. Belê. Ve hemeleha ala cenahihî. Ma ne El Behrul Meyît nîne ew reş e. Ne ew El Behrul Meyît ew. Ew xwe reş bû. Bi horke wî ne ew be xwe El Dît ew reş bû. Heta di nava wî de jî reş reş e tif. Belê. Yanî ew jî eynî ev e. Dibê yanî ew be. Belê. Qewmê Lût man ew. Ve hemeleha. Yanî wî dibê qere deniza firav e. Nexêr yê ew ê yê ne ne yê li ew ê sêda yê li Filistînê. Devre ew ke yanî ev ya Urdun ha. Urdunê ye. Belê min bû ez çûm min dît yan reş bû. Belê. Ew. Tu çûyî seyda? E belê. Ew tu pir gergehî çima tu me jî bi xwe re navî. Belê. Ve hemeleha ala cenahihî ji erdê rakir û hilgirt li ser perê xwe, ve refe'eha ile semaî, bir jûrê, summe qellebeha û pey de ters quliband, ve sahe sey belê quliband û avêt erdê. Tev mirin çûn. Belê. Ve sahe seyheten bi Semûde, dîsa qêr daye qewmê Semûd, fe esbehû casimîne, Tev mirine di cihê xwe de mane, cih de bêhereket bûne. Ve kane hubutuhu alel enbiyaî, îse ev şiddeta wî yanî ku eva Yanî beyana quweta wî dike. Beyana quweta wî dike. Nuzûla wî li ser pêxembera ve suuduhu, hilgerandina wî bal asîmana ve, fî ewha yanî fî esre'î min rec'eti terfî. Leztir bî, eceletir bî ji vegerandina çav ku çav tê girtin û vekirin, ji wê vegerandina çav eceletir bî. Yanî 500 sal mesafa nabeyna erd û asîman e, ka bêj asîmanê çenda. Ew jî tê ew ya jî em ya nizanin di terfetul eynekî de tê tê û diçe jî. Wera'a Îblîse yukellîmu Îsa aleyhîsselam, Îblîs dîtiye ku bi Îsa re xeber dide, ala ba'di îqabil erdil muqeddesetî, li ser wan riyê erdê muqeddese, fenefehehu bicenahîhî, bi perê xwe lê daye, fenefehehu bicenahî nefheten, feelqahu û pekandiye fî eqsa cebelin bil hindî, heta avêtiye en çiyayê dûr li Hindê. Zû mîrretin, belê, ew Cibrîl ew ê ku xwey mîrre ye, yanî zû hesafetin fî eqlîhî, ew ê ku eqlê wî mustehkem e, eqlê wî saxlem e, we re'yîhî, belê, eql û re'yê wî saxlem in, we metanetin fî dînîhî, di baweriya xwe de, di înanca xwe de metîna quwetlî ye. Festewa we huwe bil ufuqil a'la. Festewa yanî festeqame ala sûreti nefsihî musteqîm bî li ser wî sûretê xwe ew sûretê el heqîqîyetî li ser wî sûretê xwe yê heqîqî dûne sûreti letî kane yetemesselu bîha kullema hebate bil wehyî ne ew û sûretê ku xwe dêxist tê de çiqas ku nazilê ser pêxember diviya wehyî jê re tanî ne li ser wî sûretî, li ser sûretê xwe yê heqîqî. Lewra we kane yenzîlu wextê ku wehyî tanî fî sûretê dihiyete, di sûretê vî sehabiyê hinekê de dihat, sûretê xwe yê heqîqî tişt nedikir yanî nederêxist meydanê, ema Pêxember eleyhîsselatu wesselam bil ufuqil e'layê de di sûretê wî heqîqî de dîtiye. Bil ufuqil e'la beyana wê bike, we zalike enne Resûlellahî, Pêxember, ehebbe en yerahu fî sûretihi letî cubile eleyha, jê xwestiye ku Pêxember wî di sûretê wî yê ku li ser hatî xulqkirin, sûretê wî yê heqîqî de wî bibîne. Festewa lehu, ewî jî xwe nîşa Pêxember kiriye, fil ufuqil e'la, ji en wî terefê dûrê bilind ewê ku ji terefê ku roj tê de derdikeve. Wa huwa ufuqu şemsî, ufuqê yê tulu'a wê. Femele'el ufuqa, wextê ku xwe nîşa pêxember kiriye, ew ufuq ew teref tev tejî kiriye, ew qeder mezin bûye suretê wî yê heqîqî. Wa qîle ma ra'ahu ehedun minel enbiyai fî suretihil heqîqiyetî, suretê wî yê heqîqî de ti pêxembera neyîtiye, Ma ra'ahu geyru Muhammedin. Merreteynî du cara li ser hev kesî nedîtiye ti pêxembera. Merreten fil erdî carkî li erdê dîtiye û merreten. Ev cara erdê sîda wexta wê ye ha, wexta başlangîça wehyê ye. Belê. Yanî wexta ku tê ji Xarul Hîra tê tê malê dibê zemmîlûnî desîlûnî û ya Hezretî diya me Xedîce radiyallahu anha dibê ewha ewha li min bîye ya tîne dibê cara tu wî dibînî dibê e tîne çarka xwe serê xwe dike dibê tu wî dibînî dibê vinda bûye dibê o zeman ev ya nêka melaîket e tiştî nêka nîne. Ji em em bi eksa wê bêjin çawa ne ez benî yanî merreten fil erdî Çimku wextê ku zemanê ewilê wehyê de dîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam li hewayê de dîtibî ne li erdê dîtibî. Em bêjin merreten fil erdî yanî ev di ufuqê de ufuqê de em wê erd hesab bikin û merreten fis semaî wehyê ewil de li jor hesab bikin eceba welê çawa ne? Wela şêrek divê merreten fil erdî Yanî ku eviya bêjî yanî pêxember erdê bîye Cibrîl hewa bîye û mereten fî semayî uca ew Cibrîl tev li asîman a. A yanî mereten fil erdî yanî pêxember li erdê ew dîtiye. Yanî yê sema çunku yê Mi'racê ye mana ye. Êla carkî eweltiyê ewelê pêxembertiyê carkî di Mi'racê de. Belê belê. Tê de ew di ewelê pêxembertiyê dîtina wî ne li ser şeklê xulqiyeta wî bûye ha. Çawa belê belê. He? Belê Û belê. ser ser şeklê însan ala weka însan bata çima pêxember ji berê ji wî çiyayê bata malê bi gota zemmîlûnî desîrûnî. A ew wê çavê. Wê çaxê divê wexta ku ji xarê dertê û divê midî li navbeyna erd û asîman li ser kursîkî rûniştî bû, ew li ser xulqiyeta wî ya berê bûye, a ku malê û linda Hezretî Xetîce û çerka xwe ra kiriye û ferqlî ye. Na na yanî heta ji dîtina ku wê derê ji wê derê diye û dewama wî heta ba Hezretî Xetîce welayî kusa da. Ew du riwayet in yanî yê yê Seyda gotî ew tiştek dî ye lê yê eslê wê merreten fî ecyadin lehu sittumiyeti cenahin qed seddel ufuqa têt ev di siyerê de jî derbas dibe piştî ji Hîrayê derketiye. Belê. A ew wexta ji Hîrayê dertê dibe mindî li ara erd û asîman ew li ser xulqiyeta wî ya berê wî ye. Li ser xulqiyeta wî bî. Summe dena fetedella. Summe dena min Resûlillahî Cibrîl nîzîkê xwest nîzîkê Pêxember eleyhîsselatu wesselam bibe fetedella da gera balê yanî xwe berda balê feteelleqe eleyhî fil hewaî feteelleqe fil hewaî li hewayê de muelleq bî eleyhî raserî Pêxember eleyhîsselatu wesselam nîzîkê Pêxember bî. We minhu belê ji vê menayê ku mena teelluq e tedellet semeretu yanî ku fîkî didagerê mena teelleqe ye. Fêkî bi darê ve berjêr tê seyda. Fêkî bi darê ve berjêr tê. Ew jî xwe pêxember va berjêr hat demekî. We della rijleyhi mine serîrî dîsa piyê xwe tex de berdan ber jêr berda dîsa ji vê Ew ser tex dibe lingê xwe te ber jêr. We dewalî. Na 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 we minhu yuqalu yanê della fulanun rijleyhi mine serîrî ew tiştek dî ye yanê. Erê de pêxember hebî. Dîsa mana teelleqe Teelleqe Yanê damirê della ne rajê bal Cibrîl e ne we ne wir. Na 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 belê belê. We dewalî. Tefsîra kelîma tedella bûye. Belê. Dewalî ji wê fîkiyê muelleq re ji wî fîkiyê ku berjêr xwe berdaye ji wî re tê gotin. Wekî guliyê tirî, gûşiyê tirî, ew gûşiyê ewka hene, xurma hene. Belê. Tedella aleyha beyne sibbin we xeytatin bi cerdae mislil wekfî yekbu gurabuha. Belê. Tedella aleyha xwe berjêr kir li ser wî hingivî. Beyne sibbin we xeytatin, di navbeyna wî îpî wî werîsî û di navbeyna wî singê ku pê ve girêdayî, herhal de li jor xwe sing werîs pê ve girêdaye û xwe bi werîs ve berdaye nava tehtê ku wî hingivî ji xwe re derê xê. Bîcerdae, yanî ew esel jî kê bi wî tehtê de. Ew tehta ku mislil wekfî ku eynî weke wî çermî ku yek belê û yanî ku weke çerm e demek yanî tehtik hulûs e ku yek bû xurabû belê xuraba em bêjin wî cerdayî yanî xurabê ew teyrê wê tehtê Yanî li ser de dizeliqê, yanî ew teyr, teyrê xurab nikarê li ser bisekinê. Navê serê ka çi rast e? Yek bû mana wî çi ye lugawî mana yek? Bi elawe jî yanî elqa wanê. Yek bû mana yesqut. Kebayê ye zêde. Belê. Ne keba yek bû yanî. Seyda, mana yesqut. Ne ji kebbe ye seyda, ji keba yek bû nîne qey. Erê yek bû. Yani ji kebayê ye ne ji kebbe ye yani ne. Na na bi şeddê nêne seyda. Min got eger şedde bê ew wekî ku we gotî çêr bê lê eger ji kebayê bê. Yani hin hin vî şeklî mana dikin cerdae navê hesp hes dikin û dibêjin yek bi xurab wiha ew xurab yanî ew ku pûra ser pişta wê ku hindik e dibêjin ew. Ê divê wesibbu el hablu fî luxetî Huzeyl. Wel-wekfu, mîslel-wekfî ku dibêje, en-net'u, merşik. Wel-cerdau, es-sexretul-mersau. Yesifu. مشتار العسل والضمير في عليها للعسل. ضمير في عليها للعسل تبيجن. بله. ويقال هو مثل القرلي. يعني بله گوتن اف يعني اف تدلي وعيني بله وكقرلية يعني إن رأى بله خيرا تدلى بله وإن لم يره تولى. بله کو خیره ببینه خو برجر دکه و يعني ام بجن کو ماسيكي ببینه او ماسي او ماسيگر حيوان ماسيگر وإن لم يره کو نبینه تولى شخوا ناسکنه شون دتشي بله. يعني طيب معسية تمامانا وياخذ الدنيز على نقريوه او يجي وقتها معسية بياخذ دريج كيف. يعني فكان قاب قوسين نزيكايا جبريل پیغمبر را قاب قوسين يعني مقدار قوسين عربيتين وكقدر دو قوس عربي يعني او هر دو قوس شوكو نزيك هذا جبريل جي خدا طنشتا پیغمبر يعني او قدر نزيك بي. اف يعني قوسين بجن پیشیه دا وقت کو ده با زده حشد کرب یا سوز و عهد بین هف و خبر هف ده بجه هر دو قوس خوا ددانین سر هف و او تیره و دخسن ده هر دو تف ده او بنه و دکشان و تف ده یک جار ده بردانا جه هر دو قوسات بردانا. ایدیش بروی قاسی بجه قوسین يعني شاو او هر دو قوس کتنه سر هف نزیک هف بینه افجی تعبیر که نزیکایا جبریش پیغمبر را جی وک نزیکایا و هر دو قوسا. يعني هنا جبريل عليه السلام پیغمبر وكي دو قوس يعني بهبانا قوتني وان خبرداني وان فكري وان دشنجي وان عقل وهاد الشيء وكر يعني دمك وين معناه يعني اختلاف وان تنة يعني. بله. والقاب والقيب والقاد والأف كلمين هناك ترجي المقدار هذا يكون مقدار بدون إفادة. وقرأ زيد بن يعني علي قاب قوسين مقدار قوسين مقدار قوسين. وقرأ زيد بن علي قادة وقرئ قيدة وقدرة أفتف قراءته. وقد جاء التقدير ديسا اف تقدير كرن في فاندن واجي شد بالقوسي والرمحي في بله والصوتي وقمشيا والزراعي بله والباعي بملا والخطوتي ببيا والشبري ببوسطا والفتري بهردو تليا برانك يه شهده وبله والاسبوعي ديسا مطلق ولا رخي اسبوع وهناك تبا تقدير في واندن تشد. ومنه بيتشكا مزون بيتشكا اشري هواج هفك رجاء ام يا بتشوك ام جرب بجن يا بتشوك يان ام مزون و اشري يا مزون يعني تشبيه ستيرت بجي سيدانا. بله جبركو قام تشتاوي يعني ندرجة اما يعني جويرت بجي بيا بتشوك يعني مسافة وقصة مسافة. ومنه كوفا يعني یک جوای هنه که مقدار هات که افاده کرن لا صلاة إلى أن ترتفع الشمس مقدار رمحين حتى كو روش قدر درم حبلنت نبي مش دوا وقت ده سنته سنة ناظر مكروهة ده. وفي الحديث ديس حديث لقاب قوس أحدكم من الجنة بله مقدار بله قوس یکیش هوا جنت ده يعني هنگا قوس کی وموضع قده هنگا جه ام بیجن صوت وی شفکی وی دار دست وی ده کوپ حیوان خطا جوید. Xeyrû mîned-dunya we ma fîha. Belê, miqdara qewskî yan miqdara qedkî xêrtir e ji dinyayê û tiştê di dinyayê de heye. Welqeddu es-sewtu, mana ew sewt e, em jê re dibêjin şif. Belê. Ve yuqalu beynehuma xutuwat. Wala em dibên qamçî Seyda. Qamçî, belê. Belê. Ve yuqalu beynehuma di navbeyna xutuwatin yesîretin. Ev Navbeyna Pêxember û Cibrîl de xutuwatun yesîretin. Ve yaxud he? Min behsa yanî qewsê û sewtê. He. Yanî dêmek hema bêje yanî ew xwe jî nîzîkê hev in. Dirêjayiya wa yanî mesafa wa. Çimku ew ew derbas bî, qet derbas bî û qews yanî derbas bî. Çima gotiye xutuwatin cerrê Ya xutuwat yanî navbeyna Cibrîl û Pêxember de yanî yanî ku qave qewseynî yanî sonuç olarak yanî navbeyna wan de çend gavkî hindik. Got ew çima yesîretin î'rab kiribû Seyda? Çima bi kesrê ye? Beynehuma xutuwatun yesîretun. Ka? Na. Ev ya sida yanlış be ye. Wa. Derdekî başka tune be ezo. Beynehuma xutuwat. Çi xutuwatin? Xutuwatin yesîretin nivîsan ya me wisa nawa. Di pey qalê de wa hatiye. Yanî yanî em xutuwatin em nêxin mubteda, em bêxin mef'ûlê mef'ûlê qewlê. Ve yuqalu xutuwatin yesî Ema wî wextê gota yesîreten wê gotibiya. Na belkî wekî Seyda ku dibêjê divê tefsîra qabe qewseynî heye. Fekane qabe qewseynî yanî fekane beynehuma xutuwatin wisa çi nabe ne? Ji xwe qabe qewseyn du qewsî yanî anlamî en son qed û şêbr û ba û sewt û teva tu bidî ser hevdu yanî ku Temamî tu bigînî hevdu anan bî dibe yanî ku wisa hindik gavkî hindik. Belê. Ve qale, Ve qed cealetnî min hezîmete usbu'a fe edreke serê wê îbqa'el eradeti zil'uha û ve qed cealetnî min hezîmete usbu'a fe edreke zil'uha yanî behsa wê heywana xwe dike Êş lê peyda bî îbqa'el îbqa'el eradetî wextê ku eradeta me yanî heywana min ku tam ew seyra xwe ji xwe re hişt ku îstîmal bike li wê derê de ev êş lê peyda bî. Ew dibêje ev heywan welê tam yanî wextê ku baz dide seyr dike seyra xwe tev îstîmal nake. Yanî ji xwe re dihêlê fazladan weke şarza xwe dihêlê, avca ku tam wê şarza xwe ya fazla ku îstîmal bike di wê derê de êş ket piyê wê nehişt ku ew heywan bigihe meqseda xwe. Weqed ce'eletnî min hezîmete îdî nehişt ku ez bigihim neyarê xwe ku qebîla hezîmeta ye ez heyfa xwe ji wan hildim. Ez qederê usbu'ekî ez nîzîkê wan kirim li wê derê ev êş lê peyda bî û men'a min em bêjin ji întîqamê kir nehişt ez temam bikim. Belê. Fe in qulte keyfe teqdîru qewlihî fekane qabe qewseynî Yanî weke miqdara du qewsa, qultu teqdîru fekane miqdaru mesafeti fekane miqdaru mesafeti qurbihî, miqdara mesafa qurba Cibrîl ji pêxember re, belê, mislu qabî qewseyn, misle qabî qewseyn. Belê. Demek ev tev mudafê hinekê li wê derê muqeder e. Fehuzifet hazihil mudafatu, ev mudafê hinekê tev çûne hezfê. Yanî miqdar û mesafet û qurb belê û el misl ev hinikê tevçûne hesbê. Kema qale Ebu Elî fî qewlihî belê weqed cealetnî min hezîmete usbu'a. Belê ey za ey za miqdarî mesafetê usbu'in. Belê qederê mesafa tilîkî. Belê fekane qabe qewseynî ew edna yan nêzîktir ela belê ela teqdîrîkum li ser pîvana hewe ser ku hûn hesab dikin. Ke qewlî teala. Yani heta ew edna bel edna be. Bel edna belê. Ji ew hîdî ew manek dî çê dibê. Belê. Ke qewlî teala ew yezîdûne. Belê. Eynî wek yanî ew yezîdûne ku nisbet bal nisbeta failê wê racê bal însanî ve ye. Feewha belê feewha îla ebdihî yanî îla ebdillahî. Belê. We în lem yecrî we în lem yecrî li ismihî ezze we celle zikrun. Navê Xweda derbas jî kê nebûye. Liennehu la yulbîsu li vê derê de ti îltîbas çine yanî ev melûm e. Ke qewlî ela zahrîha çawa ku sûretê Fatir de ela zahrîha derbas bûye û merci'ê wê tune ema ji ber ku merci' belî ye ne hewce zikir kirî. Fe ewha îla ebdihî ma ewha. Belê tiştê ku wehî kirî yanî ew wehî bi xwe zikir nekiriye ka ew çi ye. Tefxîmun lil wehyî. Ew îbhamtiya wê tefxîma wehyê wehî pê mezin kiriye lil wehyî lezî ewha îleyhî. Ew wehya ku Xuda wehî kiriye bar pêxember ve. Ew çi ye? Qîle uhiye îleyhî ennel cennete muharremetun alel enbiyaî belê heta tedxuleha yanî ev jê re gotiye, Cennet heram e li ser pêxembere heta ku tu bikevî we alel umemî dîsa heram e li ser umeta heta tedxuleha umetuke pîşiya te û umeta te de kes dixûla wê ji wan re çênabe. Ne bes e Seyda. Ez benî hûn zanin. Ev pêjna Mela Şakir nayê. Mela Şakir li Adanê ye. Bes e bes e Seyda. 35 deqe qediya 37 deqe qediya Seyda. Bes e. Bes e. Bes e.